Burung ini sangat menakjubkan sekali ketika membuat sarang ya guys. Ini adalah burung manyar yang ditemukan di anak benua India dan Asia Tenggara. Kawanan burung ini ditemukan di padang rumput, area budidaya semak belukar dan pertumbuhan sekunder, dan mereka terkenal karena sarang berbentuk bulat menggantung yang ditenun dari dedaunan. Koloni sarang ini biasanya ditemukan di pohon berduri atau daun palem, dan sarang sering sekali dibangun di dekat air atau digantung di atas air.